Mi rumannan bon dia. Ku Dios bendishoná nos awe meinta. Awe meinta ta un otro meinta sumamente bendishoná. Si bo ta aki ta pa e grasia di Dios. Amen. Si ruman Sencho ta aki un ta pasó i tin forsa pasó i ta drumi bon, ta pasó Dios ta bon. Amen. I awe meinta Dios ta bai papia ku ami ku bo un bia mas. I Dios ta bai mustra nos algu sumamente importante awe meinta. Ki bo ta bisa? Algu sumamente importante Señor ta bai papia ku nos awe meinta. Den Mateo Mateo dies, no, Mateo 28, Mateo 28, Versíkulo diesnuebe. Bo sa ora m'a para tende e lès di Sabatskol? Kon un ta bisa otro, Ami ta den karni, ami ta ku spiritu, ami ta fo'i spiritu, ami ta den spiritu, ami por, ami no por, ami si, ami aa. Bo sa, e lès tabata hopi impreshonante. Pero ora mi a para ketu mira, mi di e les aki ta suma importante pa nos ku ta den iglesia. Amen? Hopi di nos ke ta bon. Hopi di nos ke tin e spiritu di Dios riba nos. Hopi di nos ke trapa Señor. Hopi di nos ke pidi Señor forsa pa kumpli. Hopi di nos ke bisa, Señor, yuda mi para ku dos pia riba tera. Pero awe meinta mi ke bisa bo un kos sumamente importante. Loke nos ta papia aki den komo ruman, loke nos ta papia aki den komo ruman Adventista di Iglesia di Oranjestad, loke nos ta prediká aki den na e momentunan aki, Nos ta hib'é pafó. Nos ta sak'é for djaki den of nos ta lag'é keda aki den kaminda nos tur santu ko kaba. Tur hende sa ku Kristu ta bin bèk. Tur hende konosé profesia. Tur hende aki den. Tur hende sa ku Hesus dia ta bolbe bèk. Eventonan ta tuma lugá tur kaminda, aventistanan ta bonda, nos ta sinta, nos sa tur kos kaba. Ami no sa kiba mi para aki dilanti hasi. Mi sa. Pasobra tur hende ki den sa ku Hesus ta bon, Hesus ta salba, si bo kumpli Hesus ta aki, Hesus ta aki, Hesus ta aki, nos tur sa. Hende i for sa. Hende pafó dje iglesia aki, parti pafó, no parti paden. Ta enkargo Hesus a duna mi ku bo? Bo sa kiko tabata Hesus su último enkargo? Bo sa dikon el a pone delaster e pone promé ta pa bo lubid'é. Hesus su último enkargo. Hesus a duna su disipelnan e último enkargo. E duna nan esun promé. Dios yuda nos awe-menta. Dios yuda nos pa kumpli ku e último enkargo ku Hesus a duna mi ku bo. E último di bai. Hesus a bisa nan, wak Hesus a bisa nan. E djesun disipelnan a bai ser na seru di Galilea, kaminda Hesus a bisa nan pa bai. Ora nan a mira Hesus, awe nan a hinka rudia i ador'é. Anke tabata tin algun tabata duda, Hesus a aserká nan. I bisa, A entregá mi outoridat riba mundu i den shelu. Bai anto! Bo tende palabra di sinta aki den? Bo tende Hesus di bosnan sinta aki den? Anto lagendenan bin serka boso. Bosnan sinta aki den trankil komo adventista, paso segun mi bo sa kaba ku bo ta sinta aki den ta salba bo ta. Laga nos sinta aki den, paso ta un grupo tin aki den ku ta bai salba. Ke men, nos ta sinta aki den. Hesus di, Boso keda sinta aki den. Asina e di? Asina e di? Boso sinta trankil aki den. Don't worry, foki ta pasa, pasobra ta aki den bo ta sigurá. Pero Hesus a duna su último mandato. Último! El a bisa su disipelnan, ta e hendenan ku tabata kana kuné, el a bisa, Boso bai, esaki ta mi último enkargo, boso no tin ku bai. Último, último, no tin mas, no tin mas enkargo, no tin kuenta i bai skol aki, ku lès di Sabbat skol, ku yenko, ku yenko no ku no aki den lès di Sabbat skol, nos ta diskutí lès sa hende ta muri afó, nos no sa mes, hospital no shende hende ta muri, hende ta muri di hamber, nos no sa mes, no ta barika yen yen sintá aki den. T'esei t'e ultimo enkargo? E ultimo enkargo ta, no mi ruman, pa mi ku bo sali fo'i den gebou aki. Bo sa ki dia mi a e mensahe aki? Ora mi a para mira ki ta pasando ei afó. E yega aki ainda. E yega aki. Pero aki den, den e Palabra di Dios, ningun kaminda ku Kòrsou ta afó. E yega aki ainda. Anto ora e no a yega aki ainda, mi a kuminsá resa. Mi di, Señor, yuda mi. Yuda ami awe meinta. Bo sa, bo sa, bo tin ku kume, ku tuma e mensahe aki personal. No wak un hende rònt di bo. Tum'é komo personal. Menshoná bo nòmber den e mensahe aki. Na bo nòmber. Sencho a yega tempu pa bo kuminsá buska hende pa salbashon. No hende pa bin sinta aki den. Anto Hesus a duna nan e último enkargo aki, el a bisa nan, el a bisa nan, Bai anto i hasi. Un hende so mi disipel. Bo sa ku ora manda e mensahe di mi di Dios ta bon. I di Dios ta bon pasobra ainda Dios ta papiando ku mi ku bo. Ainda Dios su spiritu ta konvensí nos ku nos tin ku bai. Nos no por keda aki den mas. A yega tempu pa mi ku bo tuma un desishon. No sinta bisa e no ta tende e senta bo asuntu. E manda bo bai se kere nan ku ta tende pasobra e sa ku no e ta tende. El a manda bo hib'é e ta hasié. Hasi e trabou e ta trake kurason. Awor nos ke trake kurason dje hende. Nos ta bai dilanti Dios. Mi ta bai se kame pasobra e ta bebe, e ta salba, e ta kiko. Abo no ta bebe? Bon ta huma? Bon ta droga? Kon Hesus a saka bo fo'i tur e debilidatnan ei? Ta dor ku hende tabata resa pa bo? Ta dor ku hende invitá bo bin aki? I poko poko Dios ta kuminsá transformá e hende. Poko poko Dios ta kuma no abo no a aki den tin hende den e koki no tin hende den e koki Hesus di bai hasi nan mi disipel bo trabou di bai buska nan trese nan aki nan resa pa nan yuda nan pasobra ora mi a para mira Sint Maarten ora mi a para mira e islanan kaminda kosnan ta destruyendo mi di Dios Yuda nos aki na Kòrsou. Yuda nos pa nos por komprondé ku e kos aki ta birando serio. Awor sí e ta birando dia pa dia mas serio. Ta bon pa nos splika e hende ku profesia ta kumpliendo. E hende sa kaba primer. E hende sa kaba ku tur kos ta kumpliendo. I awe meinta. Un kos Dios ta bisa nos, ku a yega tempu pa nos stòp di papia e palabra i kuminsá pon'é den práktika. Pasobra papia ya ta yuda mas. Mi sa ku bo a nota. E ta yuda mas. Piensa sin sinta papia ku hende, bin papia ku hende, e hende nan nan. Ban pone e palabra di Dios den práktika. Bo sa ku e hòmber di para ku mi masha hopi hende ta papia ku mi, masha hopi hende ta papia ku mi. Ora bo mira ku no hende ta bini na Kristu, no hende ta bini na Kristu, no hende ta bini na Kristu, no hende ta bini na Kristu. Pasobra bo sa dikon? Nos no ta resa promé. Tur kos ta kaba den resamentu. Laga mi bisa bo, promé ku tin Hesus a yama su diesdos disipelnan, bo sa ke el a hasi? El a bai riba seru. Anto Beibel ta bisa ku el a pasa henter anochi resando. Anto ora meinta a habri, el a baha for dje seru, anto el a kuminsá skohe Juan, Andres, Jakobo, ken el a kuminsá skohe, pero e mester a resa promé. Awor ku Hesus mester a resa promé no, ki ami tin ku hasi? Si Hesus a resa promé, ki ami tin ku hasi? Si mi ke sali awe nochi, si mi ke sali awe tardi, si mi ke sali bai un kaminda bai buska hende pa Hesus, mi tin ku resa promé, mi ruman. Iglesia tin ku kuminsá resa mas tantu. Bo sa ku no no paso Dios a yama mi den e tereno di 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 e e e e e don di resa, pero mi ta mira ku iglesia no ta resando. Tin korashon den iglesia. Pasando mas tempu ku predikashi, bo sa ku mi kier a prediká mes awe no. Bo sa, mi sa bèrdat, ora mi ta sintá den outo ku mi tabata resa promé mi parti den, mi di mi ta bai prediká mes. Ora nan yama mi dilanti no, lanta mi ta lanta tur hende kuminsá resa. Pasobra te koe nos mester. Nos mester orashon promé nos bai. Nos mester konsagrá nos mes promé nos bai buska otronan. Aki den hende tin ku mira no ku aki den tin sirbidó di Dios. Promé nos sali e porta ei pasobra hende ta chèrcha di nos. Bo ta sali e kome buska hende, hende sa kon bo ta hasiendo e reto grandi bo ta. Hende sa bon bo ta papia dor riba hende bo ta envidioso bo ta ken bo ta bo ta ladron bo meta papia di Dios bo meta ladron bo meta tur kos bo meta tor di trabou bo meta tur kos hende ora ora bo yega serka hende hende ta bisa abo ta bin bisa mi ko'i abo nos tin ku kuminsá konsagrá pidi Señor Señor mi ke kumpli ku e ultimo enkargo ku bo a duna Esei ta mi trabou mi ruman. Esei ta e kos ku Dios a yama nos pa hasi, bai i prediká evangelio i tur ku kere wòrdu boutisá. Pero nos ta kla, nos aki den, no? Awor aki, aki den, no ku bai ifo, aki den. Nos sa sigur ku a Hesus bin awor. Tur hende sa bo? Ami sa, ami sa, ami sa, mi, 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 mi ke puntra ku Hesus bin aki, pasobra tur hende ta kere ku a mi ta mi den pika, mi ta komete mi ta mata muher di hende, mi ta komete adulterio, ami ta amo kasá mi ta un muher mi tin. Mi ta salbá si ku tende kere ta piká ta adulterio, piká ta fornikashon, biba ku kende, buska muhé, buska muhé ayá, tende kere ta esei so ta piká. Komo ta ku bo kurason? Komo ta ku bo amor pa bo próhimo? Ha? Kuantu bo stima bo ruman di iglesia? No bo ruman di sanger so, bo ruman ku Dios a yama bos nan huntu. Kuantu bo stim'é? Dios ta bai puntra bo, ki basi ku e ruman ei? Ha? Bringa pa bring'é henter e tempu ku bo tabata aki bou riba tera? Aba yud'é. A yega tempu ku iglesia tin ku lanta ariba. A yega tempu ku iglesia tin ku tuma su responsabilidat, mi ruman. No kore tracha ku nan ki bringa hasi manera ku mi ta masha ko, ei riba mi ke ta, mi ke ta abou, ei riba mi ke ta, dirigente mi ke ta, ora nan ku taba abou, a tabata yora, tabata. E ruman, kada iglesia ku nan mi bai no, ku mi ta pará, manera ruman aki a bai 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 tradusí mi nan hende, ruman senti den mi orea no, promé ku mi subi. Ki bo ta na bo iglesia? Ha? Pa mi bisa nan promé ansiano. Bo sa? Pa bo dis am am bisa nan ta ansiano mi ta di iglesia unda. Ki ora ku e ruman ku trami den mi orea, ruman senti ki bo ta pa mi bisa nan? Un simple sirbido. Pasobra ku esun humilde, Dios por traha ku nan. Awe mi ta wak pa bo ta humilde. Wak pa bo tin un kurason di stima e hende manera ke ta. No bai buska mo di kambia e hende abo, paso abo mes no por kambia ni bo mes. Te pa bo kambia otro. Tambe pa bo kambia un hende, bo tin ku pidi Dios kambia ami promé. Promé ku mi sali bai buska e ruman aki eifono, mi tin ku pidi Dios kambia ami. Tin bia nos ta pidi Dios kambia e hende. Ami mester kambia. Tin bia bo sa nos ta bai saka hende, hende ta bebe, hende kiko, hende kiko. A Dios, a Dios kambia e hòmber p'e stòp di bebe. Pidi Dios kambia bo pa bo stè hasi redu. Tambe nos tin ku pidi Dios ku pika i ta un pika. Bo ta sigui nuevamente aba boltu e diskushon aba boltu. Pasobra tiene ta kere desei so. Bo ta mira, bo sa kimi ta gosa e parti di bebementu ta parti pafó. Baba, Am, mi ta mira ke ruman aki ta bini iglesia burachi. Am, ora mi papia ku ne ta ole alkohòl. E ruman aki ta huma sigaria ainda. Eseinan ta parti pafó. Sa? Nan ta mustra ku e ruman aki ta den piká. Nan ta mustra ku awor konta ku e kosnan ku no ta mira. Ah, e konan paden, konta ku nan. Pasobra bebementu bo ta mira ke ruman aki ta bini, bo sa ke ta bin burachi, bo sa ke ta kiko, e sa ta kon, bo sa ke ruman aki ta huma, bo sa bon bon ke ruman aki hima muhé, bo sa bon bon ke ruman aki ta adulteria, bo sa bon bon ke ruman si kiko, pero kon ta ke parti paden? Kon ta ke envidia? Bo sa esei si nuende ta mira. Ta bo ku Dios, kon ta kuné? Kon ta ora bo falta bo ruman? Ha? Kon ta wenenta? Iglesia keda man'é keto wenenta. Nos tin ku kuminsá drecha nos bida personal promé, mi ruman. Bo sa kiko den tur kos, Korintionan, Dios ta kuminsá bisa ante di ki bo por tin tur don. Bo por para aki riba prediká, bo ta master den dunament di Sabat Skol. Bo ta master den kiko. Bo ta ora nan pone tafel nan ta pone aki dilanti. Pero bo sa ki Bijbel ta bisa? Si bo no tin amor, e kon ta bal nada. E no ta bal nada sin amor. Si bo ta hasi un kos pa Hesus ku bo ta hasié sin amor, legu mai ku i. Ata awe meinta, si bo tin un spiritu awe meinta. Tende bon awe meinta, awe meinta, si bo tin un spiritu awe meinta den iglesia aki di envidia, di bringa, di no stima, awe meinta ta un meinta nobo pa nos ban entrega tur e kosnan aki den man di Dios. Amen. Tende ke ami ta papia no loke Dios manda mi pa bo kere no kontamina. Bo ta sigui mi awe meinta? Pasobra loke Dios na mi, pasobra loke tin ku kambia no ta e parti paden di nos. Loke hende no ta mira. P'esei awe meinta nos tin ku pidi Dios promé ku nos kumpli ku e último enkargo aki. Tende ke ta bisa, Mi a manda boso i sa ku mi ta ku boso tur dia te na fin dje mundu. Ami a manda boso pa boso bai i for bai buska otro hendenan pa bin sinta aki den. Bo no a ripará ku tur sabat a muhé nan ta mira? Kuantu hende tin nobo? Kuantu kuantu hende tin nobo? Kuantu adventista ta aki den? Kuantu adventista ta aki den? Kuantu adventista tin aki den? Rospondé mi, no keda ketu. Kuantu adventista tin sintá aki den awe meinta? Kuantu? Ha? Kuantu adventista tin sintá aki den awe meinta? Tur hende ta adventista aki den. Unda hende mundu ta? Ha? Anos ta sere porte pa nan keda den airco friu aki den. Ende forne ta aki den. Entei, ta nos so ta reuni, bo ripará? Ta nos so ta bai shelu? Wou pa bo ta aki den keda afó. Wou pa bo pensa ku bo ta aki den, anto bo keda afó. Anto e homber fo repentí, entregá su bida den man di Dios, drenta promé ku bo. Bo ta keda duru ora bo drenta shelu. Kon ta ku ruman Sencho? E t'ei? Ku mi ke mira ruman Sencho un ratu. Aton Señor bai den e buki di bida. Ken ta Sencho? Ta via Sencho no. E tabata abo abo tabata pa mostra ku Dios. E via Sencho no. E homber ki tabata bin prediká serka nos na iglesia. E homber ki tabata resa na radio. E homber ki tabata tin programa di kiko. E homber ki Hesus Hesus si bo sa kiko e homber ei no tin. Unda ta? Dikon dikon bo ta puntra unda ta? Pasobra e tabata un hòmber aktivo. Kon bin e no ta aki den? Kon bin e no ta den shelu? Anto mi ta para mira un bebedó ei aki den. Mi ta para mira e hòmber bebedó ei ku tabata droga aki den. Unda Sencho mes ta? Bo sa dikon? E kos ta sinta na arepentimiento. No wak riba hende, mi ruman. Wak pa abo apseptá Hesus. Pasobra salbashon ta individual. No wak e ruman ken ta salba, abo ta salba. Pasobra tin bia nos gusta wak ken ta salba pa Hesus. Bo sa, e ruman ei, bo sa, e ta un tiki devel. Mi ta kere ku Hesus bin hañ'é den e kondishon ei. E ta so. Bo sa, si bo mira e ruman ei, e ta, e ta un poko kiko, e ta un poko ki. Nos ta skohe, no? Nos ta skohe. Bo sa manera ora bo ta den hunta? Bo sa? Ora bo ta den hunta, bo ta skohe. Bo sa, e meneer ei a mihó nos no us'é komo diákono, paso kiko? Bo sa, e jefrou ei mihó nos no us'é, mihó mi no gusta e ruman ei. Pasobra tin gusta mi tende tambe no. Mi no gusta e ruman ei, e un tiki kiko, e gusta papia bruto, e gusta kiko, nos ta skohe no. Anto laga e ruman pafó, pone e ruman aki anto pa pone ora bo bai ku e ruman aki pone aden, tur ruman leu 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 ku Spiritu Santo a bandona e mesho dia. Pero ku bista humano, ku bista humano nos ta skohe robes. Bo sa dikon? Pasobra nos no ta resa promé ku skohe. Nos ta pone ruman aki, pone ta bon kantadó, pone pone aki dilanti numa lag'é kanta. Nos ta pone ken ku ta pone lag'é kanta numa. Nos no ta puntra Dios nada mas. Pasobra nos a mira su don, no? Nos a mira su don. E ruman aki por kanta bon, e ruman aki. Ken a bisa bo ken e ruman ei ta? Bo konosé ora e no ta aki den? Ha? Nos ta bon bon aki den. Nechi, alabá Señor! Mi ruman Dios bendishoná bo. Mi ruman Dios sigui yusa bo. Mi ruman Dios sigui bendishoná bo. Dios sigui kiko. Dios si tur kos ta Dios nos dilanti. Ata ora bo sali afó bo ta otro hende. Ora bo sali afó ken bo ta? Ken bo ta? Òf ken bia bo ta sali afó mi aki den mi? Bo ta mira ruman kai ta grita aki aki afó mi aki no sa papia riba mi. Promé ke por te habri. Awe mi ta comenta ku nos tin ku reakshoná i sigui e último enkargo ku Hesus a duna su disipelnan. Bo sa dikon nos por bai afó? Pasobra nos tin muchu tempu aki den pa pèrdè ku otro. Bo sa? Nos tin muchu tempu pa pèrdè ku otro. Pueblo di kiko, pueblo di kiko, ban chuta pastor a profesia, ban kiko, ban si kiko, ban si kiko, masha bon, e for ei tur ta bon. Pero e ni for sa nan? Ha? E ni for sa e for e sa ku Dios ta biniendo, e sa ku bo no por bisa nunka nada. Nunka, bo sa kiko ta bon den dje? Kehé. En bes di nos trese palabra na dje, nos ta trese e parti malu ku e ta hasi na dje. Bo mira kon hende ta? E ruman aki, bo tin ku stòp di bebe pa bo bin aki. Bo tin ku stòp di kiko pa bo bin aki. Bo tin ku stòp di kiko pa bo bin aki. Ah, si bo bin un tiki, ah, ah, isa no ta bon no. Sea, saya un tiki kòrtiku pafó. So aki den ta saya largu ta bisti, tapa tu kò. Bo por drenta shelu, bo por keda bisti saya largu aki bou, pero Dios ta mira aki riba. Bo ta sigui mi? Ke men wak bon kon bo ta anda e parti spiritual di bo awe minta. Pa bon sinta wak kos di otro hende, anto di bo mes ta bai patras. Nan ta para, nan ta para, nos ta bai lesa. Mi ke sigui, mi ke sigui, mi ke sigui awe minta. Awe minta no ta minta pa prediká mes, awe minta no ta minta pa lesa. Nan ta para awe minta. Awe minta nos ta bai lesa. Nos ta ban pidi Dios yuda nos, ruman. Nos ta haña un plachi blanku nos dilanti awe mente. Tur loke ku nos tabata hasiendo nos ta lag'é patras. Amen? Den e nòmber di Hesus. Hende tin ku bai mira kambio den mi ku bo. Hende tin ku bai mira ku berdaderamente nos ta un hende ku ta sperando riba Hesus su benida. Amen? No un hende ku ta sintá aki den, trankil, warda Hesus bin. No, nos ta sperando ku e konvikshon di fe ku Hesus ta bin buska nos. Si bo por bai na rodia, bai na rodia por un mas. Nos ta bai pidi orashon di konsagrashon awe mei. Mi no sa ken bo ta ainda, pero bai na rodia por un mas. Awe mei ta promé ta nobo awe. Nos ta ban pidi Dios forsa awe mei. Laga nos resa. Señor mi Dios, Tata di amor, Tata glorioso, un bia mas ata nos dilanti di bo trono di gracia ku e conviccion di fe ku bo ta scucha i bo ta recompensá cada un ku ta busca bo. Awe meinta bo a mira kon nos a yega aki, pero tambe bo ta mira kon e palabra a yega na nos curason awe meinta. I Señor, nos no ke ta un tendedó so dje palabra, pero un cumplidó. Yuda nos, Señor, pa nos sigui bo último instruccionnan cu bo a duna aki riba tera, pa nos bai, pa nos bai i haci otronan bo discipel. Señor, duna nos forsa. Señor, bo sa cu bo sirbidor tambe tabata debel den esey, pero awe mei ta mas scucha bo bos. Yuda mi bai den mi famia. Yuda mi bai den mi koleganan. Yuda mi bai den otro hende su bida, Señor, pa nan por mira Abo den mi. Awe meinta mi ta trese e iglesia aki dilanti di Bo trono di grasia. Abo sa ki falta pa e kresementu, Señor. Bendishoná nan den un manera spesial. Yena nan ku Bo Spiritu Santu, Señor, pa nan tuma desishonnan korekto. Pasobra ta Bo ta Dios. Señor, abo ta mira tur kos. Nos por gaña otro, pero nos no por gaña abo. Pasobra abo ta un Dios ku ta mira paden. Nos ta mira pafó, pero abo ta mira paden. Si tin algu den nos paden ku tin ku wòrdu transformá awe meinta, nos ta present'é dilanti di bo trono di grasia. Yuda nos, Señor. Nos sa ku tin ora nos ta debilitá. Nos ta hende di karni. Nos ta swak tin ora na kaminda. Pero awe meinta ta un meinta nobo. Bo miserikòrdia tur dia ta di nobo. P'esei nos ta entregá nos bida bèk den bo man awe meinta. Señor, yuda nos kumpli ku solamente ku abo loke abo manda. Señor, ta bo ta Dios. E tempu ya a kuminsá bira difísil, i tur hende sa esei. Pero yuda nos awe meinta pa laga e multitut grandi fo ku nos sa i pa medio di nos kuminsá konosé Palabra di Bo. Mi ta gradisí Bo awe meinta ku e oportunidat ku Bo a duna mi pa humiyá mi mes Bo dilanti, pa bati abou i asina e Señor abo alsa nos na Bo debido tempu. Señor, Bo sa ku den nos tin rumannan debel, kansá, kargá. Pero Señor yuda nos. Ba bisa kada un di boso yuda otro ku nan karganan. Esei yuda nos pa nos por yuda otronan. Awor ku nos ta bai lanta for di nos rudia, Señor, laga nos ta konvensí ku nos a skucha na Bo bos. Señor, abo ta Dios. Lanta nos ke ánimo pa ken ku nos topa despues di awe. Pa nos konta nan di bo amor i bo miserikòrdia. Danki nos ta yama bo den e nòmber di Kristu Hesus di Nazaret. Amen. Mi ruman ku Dios bendishoná boso. Agradecemos al Señor por el tremendo mensaje que mandó por nosotros y llegó a cada uno de nuestros corazones. En este momento vamos a clausurar con el himno 236. 236. Vamos a poner todos de pie. Has corrido tras un arco iris y ahora muy cansado estás. Toma todos esos sueños rotos y a los pies de Cristo ponlos ya. A Jesús, a Jesús, a Jesús entrega todo, sueños rotos y heridas del corazón. A Jesús, a Jesús, a Jesús entrega todo y la tristeza en gozo cambiará. Él nos prometió sol todos los días. Sé que a veces viene la tormenta, pero nos ofrece un corazón nuevo. De carne aún en medio del dolor. A Jesús, a Jesús, a Jesús entrega todo, sueños rotos y heridas del corazón. A Jesús, a Jesús, a Jesús entrega todo y la tristeza en gozo cambiará. Primero di orashon pa nos, pa nos por sali, bai kas ku éksito, den nòmber di Hesus. Padre nuestro que estás en los cielos, Señor, tú has puesto un mandato en nuestro corazón: ir y hacer todo el pueblo discípulo mío, mi Señor. Bautízalo y enseñad a ellos lo que yo enseñé a ustedes. Amèn. Gloria na Dios. En este día, mi Señor, sabemos y tenemos la convicción que tú has escuchado cada petición del corazón. Oh Señor Dios, permita que cada corazón llegue al arrepentimiento, mi Señor. Permita que podemos tener la humildad en toda esa tempestad, mi Señor, como hablamos, como llegamos a las personas, mi Dios. Deles, mi Señor, la esperanza que en la tribulación todavía tus manos están extendidas para levantarnos. Oh, mi Dios, tú conoces a muchas personas que están enfermos espiritualmente y físicamente, pero tú eres nuestro Dios, nuestro sanador. Permite que en esta mañana, Señor, donde estamos atados, mi Señor, permite que podamos soltar todo y caer en tus brazos, mi Dios. Amèn, Señor. Permite que en esta mañana esas palabras que fueron pronunciadas, mi Señor, lleguen a nuestro corazón y por medio de tu Espíritu Santo nos puede dar la convicción y la esperanza que pronto tú vas a regresar Aleluya. para redimir a todos, mi Señor, que han entregado su corazón a ti. Gracias una vez más. Permite que esa luz quede encendida en nuestro corazón. Te lo pedimos en el nombre de Jesús. Amén. Pueden sentarse.